Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya, Dokter Haja Ida Kumarasari, S.Pd., M.Pd. Hari ini saya bersama dengan Bapak Johan Alvin, M.Pd., ya. Beliau adalah dosen PGSD yang paling cakep satu kampung. Baik, kita hari ini membicarakan tentang perbedaan bahasa Banjar Hulu dengan bahasa Banjar Kuala. Pak Johan, yang namanya bahasa Banjar itu bahasa apa? Bahasa Banjar bahasa penuturnya adalah bahasa yang digunakan oleh orang Banjar. Iya, betul. Jadi bahasa Banjar itu adalah bahasa yang digunakan oleh etnis atau oleh suku Banjar dalam kehidupan sosial ekonomi dan kebudayaan. Betul ya. Nah, yang namanya orang Banjar itu siapa? Orang Banjar adalah orang yang lahir di Banjar, kemudian orang yang menggunakan bahasa Banjar dan tinggalnya di Banjar. Iya, jadi bisa salah satunya orang itu lahir di Banjar, lalu namanya orang Banjar. Bisa jua nya kada lahir di Banjar, tapi tinggal di Banjar. Nah, itu kaduanya. Kita mengenal ada bahasa Banjar Hulu, ada bahasa Banjar Kuala. Nah, nang ngaran bahasa Banjar Kuala itu mana aja? Kalau Banjar Kuala itu dari Raja Pasir, Marabahan, kemudian Anjir, dan Banjarmasin sekitarnya. Iya, Banjarbaru, Pelaihari. Nah, jadi kalau yang hulu arah ke mana? Kalau hulu itu ke arah Hulu Sungai, Rantau, Kandangan, Barabai, Amuntai, Tanjung. Iya, bujur banar. Kalua ya, Kalua iya jua. Nah, kalau Martapura masuk mana? Martapura masuk daerah Kuala. Iya, betul. Jadi Banjarmasin dan sekitarnya itu termasuk bahasa Banjar Kuala. Nah, sekarang kira-kira apa perbedaannya daripada bahasa Banjar Hulu dan bahasa Banjar Kuala itu? Perbedaannya kalau dilihat dari bunyi vokalnya. Iya, apa? Kalau hulu hanya mengenal tiga vokal, sedangkan Kuala itu mengenal lima vokal. Iya, apa saja itu? A, I, dan U untuk hulu, kemudian vokal lengkap itu di Banjarmasin, Banjarmasin Kuala. Itu apa saja? A, I, E, O, dan U. Ya, jadi hurufnya ada lima ya. Ada lima. Jadi kalau bahasa Banjar itu hurufnya ada lima, tapi bunyinya ada enam. A itu O, E, E. Nah, kalau bahasa Banjar Hulu itu hanya tiga. Tiga. A, I, U. Nah, makanya kalau huruf E dengan huruf U itu bisa berubah ya. Misalnya O jadi kata-kata bo, Butul. Botol jadi Botol, butul. Iya. Kalau sekolah jadi apa? Sakulah. Nah, jadi O-nya hilang, E-nya hilang. Jadi O jadi U, S itu jadi sa. Nah, jadi itu perbedaannya ya. Oleh karena itu bagi orang Banjar Hulu itu ketika dia berbahasa Indonesia itu agak kesulitan pengucapan vokal O dengan vokal E. Ya. Baik, itu yang perbedaan yang pertama. Perbedaan yang kedua apa saja? Perbedaan kedua, Maka jar ada bahasa Banjar Hulu itu bisa memanjangakan Oh, bisa memanjangakan hintalu orang Kalua. Berarti itu perbedaannya dari segi apa? Dari logat. Nah, itu bila suku kata terbuka namanya, bila orang hulu itu panjang. Jadi bila hulu apa, bila suku katanya terbuka atau yang namanya terbuka itu diakhiri vokal, itu kawa dipanjangakan. Makanya hintalu. Jadi handak mana? Tapi bila handak ke pasar kan panjang. Tapi bila suku kata terbuka di akhirnya huruf vokal itu baru panjang. Handak ke mana? Nah, hintalu. Nah, nukar hintalu. Nah, itu namanya hulu. Ya, putiki. Nah, kalau bahasa Banjar Kuala itu tidak dipanjangkan. Itu malah diberi tanda glota kalau dilambangkan dalam bunyi fonetik. Jadi tanda glota itu kayak tanda tanya kalau dilambangkan. Bukan handak ke mana, handak ke mana. Nah, handak ke situ. Nah, jadi itu bedanya antara hulu dengan Kuala. Jadi kalau bahasa hulu itu lebih alon. Yang namanya lebih alon itu lebih panjang di bagian suku kata terbuka. Kalau bahasa Banjar Kuala itu lebih cepat. Handak ke mana? Nah, kalau anu, handak ke mana? Nah, itu tadi ya. Nah, kemudian selain itu tadi, kosakatanya itu berbeda. Kosakatanya itu berbeda, artinya ada kosakata yang tidak sama. Nah, itu contoh. Kan misalnya lah, kalau misalnya baduhara itu artinya apa? Baduhara. Pernah lah mendengar? Kada pernah. Baduhara itu dengan sengaja. Baduhara datang ya. Itu orang Hulu Sungai. Oh. Kalau bahasa Banjar Kuala apa? Datang baduhara itu bakurinah. Oh. Nah, tahu lah. Pernah, pernah dah. Oh, bakurinah itu bahasa Banjar Kuala. Kalau baduhara itu bahasa Banjar Hulu. Nah, kalau bibit. Bibit tahu. Apa? Bibit itu ya tentang tanaman ya, bibit. Ah, itu bahasa Indonesia. Kenapa? Tapi bibit tuh bahasanya ambil bibit takan jar. Nah, jangan dicampurkan bahasa Indonesia. Oh, bibit, bibit. Bibit takan jar, bibit takan ambilakan. Kalau bahasa Banjar Kuala, jumputakan. Oh, iya. Pernah lah mendengar? Kalau jumput pernah, kalau bibit, kalau buhan ulun tuh jumput. Ah, jumput ya. Kalau bahasa Indonesianya ambil. Nah, jadi bahasa Banjar Kuala sebagian itu bibitakan ya, ambilakan. Kalau bahasa Banjar Kuala jumputakan. Nah, kalau misalnya cantik bahasa Hulu Sungainya apa? Bungas. Lagi. Bungas. Habis itu Langkar. Langkar. Nah, kalau bahasa Banjar Kuala, molek. Molek. Nah, molek. Iya, kayak gitu dah. Nah, ada lagi caram, apa? Bahasa Banjar Hulu, nah. Kalau caram di Banjar Hulu itu tinggalan. Kapal biasanya itu caram. Tergenang air. Ya. Kalau bahasa Banjar Kualanya apa? Caram. Karam. Calap. Calap. Sidin urang Hulu Sungai, tapi lebih menguasai bahasa Banjar Kuala. Tapi mungkin dari beberapa tahun ini Bapak lebih banyak tinggal di mana? Di Banjarmasin. Nah, lebih banyak tinggal di Banjarmasin, jadi bahasa Banjar Hulunya mulai hilang, ya. Sekarang canggar itu apa canggar? Canggar. Han, kada tahu jua. Tapi ajung tahu ya? Oh, tahu. Nah, kalau itu bahasa Indonesia tebang. Oh. Nah, kalau bahasa Indonesia itu canggar. Ini bukan porno ya, tapi ini kita mengenal bahasa antara perbedaan bahasa Banjar Hulu dan Kuala dari segi kosakata. Ampah artinya apa? Ampah, tibak. Tibak atau ampah ke sana, ampah ke sini. Lain tibak, mana jadi itu? Kalau tibak, kalau di Kalua tuh tibak ke sana, ampah ke sini. Tibak, ampah, lah, ampah, tibak. Bamara. Bamara, bamundur. Bamara. Bamaju. Ampah. Baampah. Kalau bahasa Banjar Hulu, ampah. Kalau bahasa Banjar mara. Kalau bahasa Indonesia arah. Oh, ya, kalau baampah, bamara, itu tadi batiba. Iya. Nah, kemudian lagi bangkoi. Bangkoi, hewan. Ai. Monyet tuh, monyet. Di Kalua tuh bangkoi. Apa ngarannya bahasa Indonesia itu? Yang monyet warna putih, biasanya itu bangkoi. Oh, bangkoi lah ngarannya leh. Monyet warna putih. Gitu. Ada kah di situ? Ada. Ayo, bawakan ibu saya, Bang. Nah, itu lebih, kayaknya bangkoi itu lebih wani daripada yang wani. Iya. Kalau di Uwa-uwa lain lah. Uwa itu mana ya? Bisa kah? Itu sama warik, warik putih. Tahu ibu beda. Jadi bangkoi itu menurut beliau ini kalau dari bahasa Kalua itu adalah hewan sejenis warik. Nah, berarti kata ini memiliki makna yang banyak ya. Jadi bangkoi yang saya maksudkan di sini kalau bahasa Banjar Kuala itu nyaring. Oh. Cuma suaranya bangkoi. Cuma suaranya hangkoi. Nah, hangkoi. Oh, saya salah baca hangkoi. Kada kawa aja mata nih nah. Iya. Amun melihat duit kan kelihatan aja, amun mata melihat huruf kada pakai kacamata nih ngalih. Hagan itu apa hagan? Hagan itu kalau di bahasa Hulu gasan, untuk. Ya betul, Kuala gasan. Iya. Hagan itu bahasa Banjar Hulu. Nah, genii? Genii temani. Kalau ya, bahasa temani, kawani. Atau kalau bahasa Kuala? Kalau bahasa Kuala dangani. Dangani. Iya. Kalau misalnya mahurup? Mahurup bertukar. Iya. Menukarakan. Membeli, mahurupi, manukarakan ya. Kemudian ada lagi kalau dapur bahasa Banjar Hulunya apa? Padu. Iya, padu atau kalau kami, saya katakan ya, itu anu di Padangan. Padangan. Nah, kalau bahasa Banjar Kuala itu dapur. Nah, kemudian ada lagi dapat itu bahasa sungainya apa? Ulih. Tahu ulih. Ulih lah. Bisa juga hingkat. Hingkat tuh kawa. Hingkat tuh dapat. Iya kan? Ya. Kawa bahasa Banjar Kuala. Itu tadi taulih lah. Taulih itu dapat. Nah, itu untuk benda. Untuk benda. Tapi kalau untuk kemampuan hingkat. Hingkat, iya. Hingkat kan. Iya, betul. Ada lagi tempat bahasa Banjar Hulunya apa? Wadah. Wadah bahasa Banjar Kuala. Itu hulunya kawa. Kawa. Di sini pernah. Nah, ada lagi botak kalau bahasa Banjar Hulunya apa? Gundul. Lain lah, botak. Wih lah. Ih, botak itu tapa kepala, bukan tapa rambut. Kalau yang hanya separuh itu sulah. Lungur apa lungur? Kalau lungur itu sulah kami. Oh, jadi itu namanya di sini salah memaknai di sini lah. Jadi lungur itu ai botak, padahal yang namanya lungur itu separuh. Separuh aja, ada lagi. Iya. Kalau botak sebijian. Kalau botak itu sebijian. Nah, itu ada kesalahan. Nah, kalau koreng, atau borek, borok, bahasanya apa? Kami nyebutnya koreng. Iya, betul. Ada koreng, ada kuring. Iya, nah, kuring. Bahasa Banjar dulu kuring. Kuring. Karena kan ada yang tadi ya. Nah, kalau pelan, Lambat. Lambat. Apa lagi? Hamus. Hah? Galai. Ada lagi. Gimit. Pelan. Udah gimit. Gimit. Oh ya, gimit. Gimit, gimit, gimit banar ya suaranya. Oh, iya. Pelan sekali suaranya. Nah, kemudian ada lagi kata kerbau. Hadangan. Iya, bahasa Banjar dulu hadangan. Ya, kalau bahasa Banjar Kuala itu adangan. Oh, adangan. Kenapa belain? Karena biasanya bahasa Banjar dulu tuh katanya Bertambah. Nah, kalau ada lagi terusan Sungai Buatan itu ngarannya apa? Makanya Kami sulingan. Oh, sulingan. Kalau di Anjir itu rancak handil. Handil. Jadi sungai itu bercabang kalau. Oke. Nah, itu handil-handil, makanya ada handil anu, handil anu, handil. Ada lagi kalau angkut. Angkut membawa. Itu kalau bahasa Banjar dulunya apa? Mangangkut. Tambah ha. Mahangkut. Iya kan, hangkut ya kalau. Iya. Ada lagi menahan derita itu apa? Bahasa Banjar dulu. Harit. Memaharit. Sakitnya cuma harit ya, sakitnya menahan derita ya kalau. Kalau bahasa Banjar Kuala itu juga sama ya. Harit. Kalau cepat atau lakas? Cepat, lakas, laju. Ya, betul. Kalau bahasa Banjar Kuala? Hancap, hancap lah, hancap. Nah, kalau Pak Johan ini, dia adalah dosen pendidikan bahasa dan seni Indonesia. Jadi dia juga menguasai bahasa Indonesia dan juga bahasa Banjar. Karena dulunya adalah beliau orang Kalua ya, Pak, ya. Nah, kemudian lebih lama tinggal di Banjarmasin, jadi ada kosakata yang memang ingatan untuk bahasa Banjar itu melaju kurang. Oleh karena itu, baik kita mendokumentasikan apa saja kosakata perbedaannya, karena selain perbedaan kosakata, perbedaan dari segi fonologi, juga ada perbedaan dari segi leksikal atau kosakata. Kalau teko itu bahasa Banjar Kualanya, Kalau kami tikuan. Teko itu tikuan. Cirat. Nah, jadi ada cirat, kemudian ada ceret, Ceret. Ada cucut. Iya. Kalau Kandangan kami cucut ngarannya. Oke. Kalau orang Banjar teko. Kami tikuan. Nah, tikuan. Jadi banyak sekali ya perbedaannya ya. Dan itu kadang-kadang terjadi salah komunikasi. Kenapa? Karena perbedaan makna tadi. Kalau sendok apa? Sesudu. Nah, sesudu jauh sekali. Kalau bahasa Kandangan itu sinduk. Iya. Sendok jadi sinduk. Iya. Di Kuala jadi sesudu. Nah, Itu hari ini materi kita tentang perbedaan bahasa Banjar Kuala dan bahasa Banjar Hulu, khususnya untuk mengambil mata kuliah Banjar. Terima kasih, mudahan ilmu kita hari ini bermanfaat. Apa yang Bapak Johari sampaikan kepada mahasiswa saya tentang perbedaan bahasa Banjar? Mari kita lestarikan bahasa Banjar, perbanyak, pertahankan, perbanyak wawasan kita tentang bahasa Banjar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.